hamjak matai cobani cibai diprasa sabo diprasa tamo diprasa agitamo tongmani tabuk tamo ungka obona bekha khaiga hanggang 5 minit bai phan paya tanja engkai busuk jorate rak tanja no seseng rak nani nangnai jeti prasa oh hani busa oh hani bubagra 186 number rajani bongsador oti prasangka bini hatongo bini culture tongo bini itihas tongo bini chamung tongo bini resapmung tongo bini kokthai tongo baini bakhini genang oti prasani je tomung chamung no sabo sabaya bolai baya piaba oti prasa tak boros chogoika tangai thanjang de hinai nai o kok sok paika thanjang nani nang nai thanjang khangkai lephang muri se hor musing mano gorjung muri se dahulai mano hingkai ba jung jodi thanjang khangkai chini o hawo jung agini haikai chini tong thothok sa thothok chini culture chini traditional chini kokthai kokmung resapmung tiprabaro resap mani jing je hugo resap lai mani batai lai mani nini garing le chuk sora nabar bonang sora nini garing le cengereng ani garing go phaidi nini na sikli resap maro omahai itihas rogno jeng sabo sabaya chamri ompa kamaro jeng sabo sabaya taita musanai khajani ma phate ta khubu khukjong 5 minit jora rijak ulofano jora mankhai kok sawana tamni himane jeng oro thanjang khangkai je drugs sawoi tabuk chini borok siklarok orwo tabuk tamhinane abo belai khai lama koroi tangmani o lama no koromani no jagawa tubunani bagino jeng ama hai program khlaimani baginai chini deputy cm no belai khai hambai mario drugs sanai rong no seseng thanjani bising tui o siklarok no soi lama o matubunai je siklarok সমাজনি মেরুদণ্ড হিনি জঙ্গনিও যে সিকলারক ন দফানি জাতি হিনি গনিও ও সিকলারক বাইছে চিনি হানো রক্ষা খাইনি নাংনাই ও সিকলারক বাইছে চিনি সাংমুং তুবুনানি নাংনাই আবুনি বাগৈ ফাইদি থানজা খালাयै ও ড্রাগস ন কাসুলায়েন ড্রাগস যে কুবুল তংনাই রং ন সই লামা তুবুদি হিনি নাই নং থানি কবং মুং নারগৈ আনি কক সামানে অরনম থাকা হামবাই যতন খুলুমবাইকা বুবাগ্রা আয়ুগ লগৈ তংথন তাই অ প্রোগ্রাম চেংনাই রকনো বরকনো বা আয়ুগ লগৈ তংথং হিনি নাই হামবাই যতন ন